Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yog Zuag, hnub no kuv yuav rov qab los qhia txog thiab yuav rov qab los tham txog lub Vipay nyob ntawm kuv ib sab ntawm no thiab yom. Kuv yuav los tham txog thiab los qhia txog lub Vipay thiab lub Vipay laj thiab lub Vipay phav los yog tias lub tuam txhab npau li xav vaj cawj never thiab yom. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv qhov video ntawm no yog xwb tseeb tshaj plaws yog ua rau tus neeg uas koj nyiam ua Vipay thiab koj nyiam ua thu lab kib ntawd thiab yom. Yog hais tias leej twg uas nyiam ua thu lab kib thiab nyiam ua lag ua luam, nyiam ua ntxiv npav kom tau nyiaj kom tau pus xees rov qab los na yom, peb lub Vipay thiab lub Vipay laj thiab kuj yog ib lub neeg Nplog xab phob neeg Nplog tsim tawm los thiab yom, kuj ua tau zoo thiab. Tsis tag li ntawd ntxiv npav mus lawm tau nyiaj thiab tau pus xees rov qab los thiab yom. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej leej twg xav ua Vipay los yog tias xav siv laj npab ua hauj lwm rau yus kom uas yus laib pus xees los yog laib nyiaj rov qab los no los kuv kuj txais neeg thiab yom. Tsis tag li ntawd xwb, yog leej twg xom cai thiab leej twg xav paub txog peb ob lub app ntxiv npav ntawm no tau nyiaj li cas los thiab tau rau xoo tham los thiab no los kuj sau ntaub sau ntawv rau kuv thiab tau ib yam nkaus thiab yom. Kuv kuj txais txhua leej txhua tus los nrog kuv ua thiab. Nws kuj yog ib qho ua ngaib thiab kuj yog ib qho tham xab maim thiab ntxiv npav nyob rau hauv xov tooj, nyob rau hauv yus lub xov tooj los yog nyob rau hauv lub app ntawm no kuj tau nyiaj rov qab los txhua txhua zaus thaum yus ntxiv npav mus thiab. Nws kuj tsis yog tau los ntawm yus ntxiv npav xwb yom, nws kuj tau los, nws kuj tau laim daib los ntawm ntau ntau xoo tham los ntau, tau los ntawm rau xoo tham los thiab. Muaj ib co phooj ywg lawv hais rau kuv tias xyov puas muaj tseeb no yom, tab sis kuv hais rau nej paub txhua leej txhua tus paub tias nws yeej muaj tseeb thiab peb yeej ua tau lawm yom. Thiab koj los rau npe koj los xab mam me me xwb tab sis nws ua tau thu lab kib rau koj thiab nws kav koj mus tas ib sim neej thiab. Yog leej twg nyiam thu lab kib ua siv laj npab ua hauj lwm rau koj ntxiv npav no los txhob ua siab deb thiab nug tau thiab. Peb tseem txais nej txhua leej txhua tus nkag los nyob rau hauv Vipay, nyob rau hauv lub npau li xav vaj cawj never thiab. Nws kuj tsis yog ib lub npau li xav tshuaj, nws kuj tsis yog ib lub npau li xav tsim dab tsi thiab, tab sis nws yog ib lub npau li xav xab phob uas nim no xab phob ua los ntawm kev nrhiav phooj nrhiav ywg los yog ua los ntawm uas ntxiv npav kom tau nyiaj tau pus xees rov qab los thiab. Yog ib lub app tseem ceeb thiab zoo, nws tsis muaj kev txhaum cai dab tsi li. Npav xov tooj yog ib yam nej txhua leej txhua tus yeej paub tias peb qhaj tsis tau thiab peb tseg tsis tau, peb yuav tsum siv toj nwj txhua hnub txhua hmo thiab xov tooj thiaj tau hauj lwm rau peb thiab yom. Yog leej twg xom cai thiab xav kom ntxiv npav mus lawm tau nyiaj rov qab los no los tiv toj tau rau kuv thiab kuv tseem txais neeg txhua leej txhua tus thiab. Vipay nws ua yooj yim nyob rau hauv yus xov tooj thiab koj ntxiv npav mus lawm koj tsis tau xiam sij hawm, tsis tau xiam o kaj tiv tshav ntuj mus yuav npav tom tej hab, tsis tau ntuj los nag ntuj tshav ntuj kub li cas los koj tsis tau siv sij hawm, koj tsis tau xiam o kaj xiam sij hawm mus yuav npav nyob rau tom kev yom. Koj siv nyob rau koj lub xov tooj laj npab ua hauj lwm pab rau yus yog ib qho mus tau ceev zoo tshaj thiab. Yog li ntawd leej twg xom cai thiab nyiam no los kuj sau ntaub sau ntawv rau kuv tau ib yam thiab, ua tsaug ntau thiab.